Пайхамаршна делла долу муӀжизаташ церах гӀарайевллаш барх ю. Ткъа и кхузахь хьахо лерина йолу муӀжизаташ, уьш ша муӀжизаташ-м дуккха а яра, деккъа вай цхьана пайхамарий а цхьаьна яра и муӀжизаташ дуккха а. Ткъа вуьшта аьлча, массо а пайхамарна Дала елла яра и муӀжизаташ. Кхузахь хьахо леринарг цхьа нахана, дуккха а нахана я массо а нахана евзаш, гӀарайевлла йолу, яккхий йолу муӀжизаташ юй, уьш ю-кх кхузахь хьахо леринарш. Церах дуьххьара дерг السفينة, хӀорда кема, لنوح عليه السلام, Нухь-пайхамаран. Иза Нухь-пайхамаран елла йолу, цуьнан йина йолу муӀжизат яра-кх иза. ХӀорда кеманах дерг. Нухь-пайхамар дуьххьарлера элча вара. Дуьххьарлера пайхамар вацара, хӀунда аьлча пайхамар Адам-пайхамар вара. Ткъа Нухьа иза дуьххьарлера элча вара. Вай башхаллаш йийцира пайхамарна, элчанна юкъахь йолу. Элча нахана керла дин дохьуш ваийтуш верг вара. Иштта и веанарг Нухь-пайхамар вара, кху латта букъа тӀе дуьххьара веанарг. Адам-пайхамар АллахӀа кхоьллина, цул тӀаьхьа Адам, Хьава кху дуьнен чу а доссийна, цаьршинна тӀаьхьало а йолаелла адам кху дуьнен чохь даха доладеллачул тӀаьхьа, къарн, Ӏарбо маттахь, шина кепара лера цуьнан маьӀна, 100 шо, век аьлла лела цуьнан маьӀна, цхьа чкъор аьлла лела цуьнан маьӀна. Хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къарн хьахийна, 10 къарн дӀаделира латта букъа тӀехь Адам тӀаьхьено ширк ца деш нийса цхьана дин тӀехь уьш берриге бехаш аьлла. И 10 къарн цигахь хьахийнарг, и 1000 шо ду, я 10 чкъор ду иза? Цунах дерг билгал ца даьккхина, цунах дерг ца хаьа вайна. Бес-бесара аьлла цу хьокъехь Ӏилманаха. 1000 шо хилча, иза 1000 шо хуьлу, ткъа 10 чкъор далахь, цу хенахь нах дукха бехаш хилла, тӀаккха и кхин дукха хуьлий хаа-кх вайна. Иштта оцу юкъанна Адам АллахӀа кхоьллинчхьана, АллахӀаца ширк дар, АллахӀаца накъост лацар бохуш долу къа латта букъа тӀехь доьжна а дацара. Цул тӀаьхьа тохара вай дарсехь хьаха ма-дарра, цу Нухь-пайхамар къомо шайна юкъахь хилла болу дика нах, уьш беллача, пхиъ дика стаг вара уьш, уьш беллача, церан безаман уьш биц ца балийта аьлла, церан суьртехь суьрташ дина дӀахӀиттийра. Наха ширкаш ца дора цунах дуьххьара. Амма иштта уьш дагабохкуьйтий, уьш дика нах хилар, церан Ӏибадат, церан Делаца юкъаметтиг дагайоуьйтий, шаьш Ӏибадатехь шовкъе бохуш, иштта дина дара-кх цара иза. Цул тӀаьхьа уьш дӀабевлча, царна тӀаьхьа йогӀуш йолу церан тӀаьхьенаша оцу суьрташна Ӏибадат дан буьйлира, уьш шайна делий лийцира цара. Цара деш долу Ӏибадат муха дара аьлча, Деле а ца доьхуш, цаьрга деха, Деле а ца кхойкхуш, цаьрга кхайкха буьйлира уьш. ХӀинца дуьххьара латта букъа тӀехь ширк дӀадоладелира. Дуьххьара АллахӀаца накъост лацар дӀадоладелира латта букъа тӀехь. Дуьххьара АллахӀан деш долу Ӏибадат АллахӀ воцчунна дан долийра. И хӀун Ӏибадат дара? Кхайкхар, дехар, доӀа дар, иза АллахӀе ца деш, кхечуьнга дан долийра-кх цара. ТӀаккха оццехь АллахӀа Нухь-пайхамар ваийтира. Оццехь царна Нухь-пайхамар ваийтира АллахӀа, царна дин кхойкхуш, уьш Делан дине кхойкхуш. Царна Ӏазап хилале хьалха Далла тӀеберзаре, уьш нисбаре кхойкхуш уьш. أن اعبدوا الله, АллахӀан де и шайн Ӏибадат, واتقوه, цунах кхера а кхера, وأطيعون, суна муьтӀахь хила, бохуш Нухь-пайхамара мохь беттавелира цаьрга. Дийцавелира и цаьрга Делаца цара лелош долу ширк, Делаца цара накъост лацар, иза ирча хӀума хилар, иза хила йиш йоцуш долу, Дала гечдийр доцуш долу къа и хилар. АллахӀа Нухь-пайхамарах ма-дийццара: قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Нухь-пайхамар цул тӀаьхьа шен бала, шен къа бала АллахӀе балхочу хенахь, Нухь-пайхамар элира-кх: «ХӀай сан Дела, ас сайн къоме кхайкхи-кх, со уьш нисбан гӀирти-кх, ليلا ونهارا, дийнахь а, буса а. Дийнахь а, буса а царна тӀаьхьаваьлла лийли-кх со, гӀуллакх хуьлуш дац-кх, уьш кхеташ бац-кх. Уьш ша мелхо а шех уьдуш бу-кх уьш», — бохуш, Деле балхийра Нухь-пайхамар цул тӀаьхьа шен бала а. Иштта АллахӀа Нухь-пайхамар вахийтина и ширк дӀадаккха, и ширк, АллахӀаца и накъост лацар, иза мегар ца хилар билгалдеш, и Ӏибадат цхьана АллахӀан де, цуьнца накъостий ма бе, и шайн кхайкхар, дехар АллахӀе дерзаде, кхечуьнга ма де уьш бохуш, иштта царна и дин кхойкхош АллахӀа Нухь-пайхамар вахийтира. И Нухь-пайхамар царна дин кхойкхуш АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара цунах дерг: «إني دعوت قومي ليلا ونهارا», ас сайн къоме кхайкхира-кх дийнахь а, буса а. Дийнахь а, буса а цаьрга доьхуш, царна тӀаьхьаваьлла лелаш ма вара ша Нухь-пайхамар, аьлла дешнаш далош Къуръано вайна ма-дийццара, аццул и тӀаьхьаваьлла лелча, аццул цо царна дин кхайкхийча, церах ийман диллинарг цхьа кӀеззиг бен вацара. Нухь-пайхамара дийнахь а, буса а кхайкхийна долу и дин, дийнахь а, буса а и нах нисбан гӀерташ, цу нахана сагатдеш, цунна тӀаьхьаваьлла лелар мел хан чохь дара аьлча, 950 шарахь дара. 950 шарахь Нухь-пайхамар уьш нисбан гӀерташ, царна дин дуьйцуш, и ширк мегар ца хилар дуьйцуш, Делаца накъост лацар мегар ца хилар дуьйцуш, Дела цхьаъ варе кхойкхуш уьш, и шаьш деш долу Ӏибадат деккъа цхьана АллахӀан бен ма де иза бохуш, 950 шо. Мел кӀезиг хан яц иза. Аццул еха хан чохь Нухь-пайхамара лелира царна тӀаьхьаваьлла, уьш нисбан гӀерташ, уьш Делан дине кхойкхуш. Делахь АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара церах дерг, цхьа кӀеззиг болчара а бен ийман ца диллира. Цхьа кӀеззиг берш бен тӀаьхьа ца хӀиттира Нухь-пайхамара дуьйцучун, Нухь-пайхамара деанчу динан, Нухь-пайхамара шайга дуьйцучуьнга ла а цара ца дуьйгӀира, церах цхьа кӀеззиг болчара а бен. Цхьа кӀеззиг берш хилира Нухь-пайхамарна тӀаьхьахӀиттина, цуьнца ийман диллинарш. 950 шар чохь дийнахь, буса, къайлах, къулах, мохь бетташ, миллаш, массо а агӀор цу нахе ша дийцарх, массо а агӀор и нах дине ша кхайкхарх, массо а агӀор и ширках дерг ша уьш ларбан гӀертарх, «فلم يزدهم دعائي إلا فرارا», соьх гена бовларгахь сов бовлар бен кхин хӀума а ма ца хилла цу нахах. ТӀаккха дийхира-кх цо, «فدعا ربه», тӀаккха Нухь-пайхамара дийхира шен Деле, цо элира: «أني مغلوب», сан гӀаддайна-кх, «فانتصر», гӀо дехьа суна аьлла. Дехьа суна гӀо аьлла, и цхьа доӀа дира-кх АллахӀа цу Нухь-пайхамара цу АллахӀе. И цхьа доӀа дира-кх цу Нухь-пайхамара. И дерриге агӀо ша лелийча, тӀаккха АллахӀа цуьнан жоп далар муха хилира: «ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر». Оха царна дӀайиллира-кх и стигалан неӀарш чухьаьдда долу хишца дӀайиллира-кх ша царна и стигалан неӀарш, бохура АллахӀа цул тӀаьхьа. «وفجرنا الأرض عيونا», и лаьттанаш лелхийтира-кх ша цу бухалара хиш хьаладуьйлуьйтуш. АллахӀа цу кепара жоп делира Нухь-пайхамара дина долчу диъ дашаца хоттаделла долу доӀан. فدعا ربه, шен Деле дийхира цо, أني, со, مغلوب, гӀаддайна-кх шен, فانتصر, гӀо дехьа шена аьлла, оцу дешнашца цо дина долчу доӀанна АллахӀа цуьнан делла долу жоп, хӀара дерриге дуьне латта, цо хӀара дерриге дуьне цу хине дӀа а къовлуьйтуш, АллахӀа хи царний дӀашардира-кх хӀара дерриге дуьне. АллахӀа даийтира-кх шен Ӏазап шен пайхамарна, шен пайхамарна Ӏеса хилла, ша бохург лар ца деш, шен динах букъ тоьхна болчу нахана АллахӀа Ӏазап далхийра-кх цу стигланашкара, латта бухера хьал цу и хиш хьадийтарца. И цу хиш царний хӀаллакдеш, дуьнен чуьра дерриге хӀума шардина дӀадоккхуш. Ткъа цуьнан жоп луш, цуьнан жоп далар муха хилира цкъа дуьххьара, АллахӀа омра дира Нухь-пайхамаре хӀордкема де аьлла. ХӀордкема де аьлла АллахӀа омра дира Нухь-пайхамаре. ТӀаккха Нухь-пайхамар волавелира и Делан омра кхочушдеш хӀордкема дан. Ткъа цуьнан хӀордкема дан волавалар муха дара аьлча, хӀордкема ша дечу хенахь тахана вай замангахь цхьаьна цу хӀорда йистехь до. Цу хӀорда гонахьа, цу хӀордан тӀекхочийла йолчехь деш ду хӀордкема. Ткъа цу замангахьа и кхин а чӀогӀа оьшуш дара, хӀорда йистехь дара. ХӀунда дара и цу замангахь кхин а чӀогӀа оьшуш аьлча, тахана вай замангахь ма и дӀатакхо, и хьалаайбина дӀадахьа аьттонаш дуккха а бара, цу заманашкахь ма бацара и аьттонаш а. ТӀаккха и аьттонаш а боцуш йолу цу замангахьа хӀоккхул доккха хӀордкема дича, и цу хӀорда тӀе дӀа муха дахьа воллу хьо? Хаттар дара-кх нехан. Нахана тамашийна дара-кх иза, муха дига воллу хьо и цу хӀорда тӀе дӀа? ХӀокху гонахьа хи ма дац, кхаьрдара уьш, белара уьш Нухь-пайхамарах. Белара уьш кхаьрдаш Нухь-пайхамарах, муха до ахь хӀордкема тӀекхочуш хи а доцуш? Хи гонахьа а доцуш хьо муха хахка воллу и хӀордкема? Муха дига воллу хьо и хи тӀе? Бохуш белара уьш. Цу замангахьа бела хӀума а дара иза. Бела хӀума а дара иза, тӀекхочушехь хи доцуш дина долу хӀордкема хьо муха кхочур ву, хӀорда чу муха кхочур ву хьо? ХӀордкемах ахь хӀун до, и дӀа муха дуьгур ду ахь, хӀоккхул доккха и деш хилча? Иштта наха боьлуш кхаьрдаш, Нухь-пайхамара шен собаре хуьлуш, шен собаре хуьлуш Нухь-пайхамара шега Дала дина долу омра чекхдоккхуш хӀордкема дира. ХӀордкема дира Нухь-пайхамар, цул тӀаьхьа АллахӀа хаам бира Нухь-пайхамаре, цуьнан цу хӀордкема тӀе хьалавала везаш йолу билгало хир ю, иза цуьнан пешачухула хи чоьхьа даьлча, пешачу хи даьлча, тӀаккха хьайн царний ийман диллинарг эций, хӀора акхаронах шиш, стен-борший шиш эций, цу хӀордкеман тӀе хьалавалалахь аьлла, АллахӀа иштта хаам бира Нухь-пайхамаре. Цул тӀаьхьа Нухь-пайхамар шен хӀордкема дина и ваьллачу хенахь, цул тӀаьхьа шена и билгало кхочуш хилча, Нухь-пайхамар велира, шен царний ийман диллина болу цхьа кӀеззиг нах эцна. Цхьа кӀеззиг нах эцна. Церан кӀеззиг хилар мел дара аьлча, цхьа гергара барамца сурт хоттадалийта. Мел дара иза аьлча, кхин дӀогара цхьа цӀена бух болуш, и хилар ца хилар, и кхин хӀума ду, амма цхьа и кӀеззиг аьлча, Нухь-пайхамар ванах 950 шарахь хьехам нахана бина хилча, хӀора шарахь цхьаццаммо ийман диллича, 950 стаг ма хилара ийман диллинарг. Амма шарахь цхьаммо бен ийман ца диллича а ойла йой, оццул хила везара-кх уьш. Ткъа мел вара Нухь-пайхамаре царний цу хӀордкеман тӀе хьалаваьлларг дуьйцучехьа, хьахочохьа, далош долу терахь мел ду хаьий хьуна? 60 стаг, цхьа жима сов, жима кӀезиг оцу юкъахь. Ойла йой ахь цуьнан. 100 стаг вацара вовшах кхеттарг. 100 стаг вацара, хӀинца вай хӀокху дарсехь, эфирехь ву 102. 102 ву, хӀоккхул а вацара Нухь-пайхамарца, цу сийлахь элчанца, цу элчанашна юкъахь АллахӀа хаьржина вазвина волчу цу Нухь-пайхамарна тӀаьхьахӀоьттинарг, хӀинца вай хӀокху эфирехь волчул а вацара. Ахь сурт хӀоттадой цу гӀуллакх? И муха кхета веза цу хӀуманах? Муха хила деза Нухь-пайхамар хьал, оцу кепара еха хан чохь дийнахь, буса, нах болчехь, цхьацца шега-шега дуьйцуша, массо а кепара цу нахе Делан дин кхайкхийша, цунна тӀаьхьахӀоьттинарг 100 стаг ца хилча, ахь муха сурт хӀотто цу гӀуллакхана? Муха хила деза цу Нухь-пайхамарехь долуш долу хьал, цуьнан хьал муха хила деза? Иштта дара хьал. Ткъа уьш эцна, и шеца ийман диллинарш эцна, Нухь-пайхамар Делан омра царний велира цу хӀордкеман тӀе хьал. Цу хӀордкеман тӀе Нухь-пайхамар хьалаваьлча, цу Нухь-пайхамар шен кӀант иза хьал ца велира. Иза хьал ца велира цунна царний, кхайкхира цо шен кӀанте, схьавола, хьалавала шен царний, хьалавала шен царний кху хӀордкеман тӀе аьлла, кхайкхира цо. Амма кӀант жоп ца делира. КӀанта жоп ца далар, цо бохург кхочуш ца дира. Амма къамелаца дуьхьал жоп-м делира цо: «سآوي إلى جبل يعصمني من الماء». Со хинах кӀелхьарвала долу лам тӀе хьалавер ву со. Ца волу со хьоьца хӀордкеман тӀе. ХӀордкеман тӀе хьалавала бохучух лууш дерг дине вар дара. Дине веана а воцуш, амма иза цу тӀе волуьйтуш вацара, шен кӀант вара аьлла, оза безамаш бацара цигахь. Дине вола, хьавола, дине волий, хьалавала хӀокху тӀе, бохура, хӀинца чаккхе ю хьуна, хӀинца хӀокхахь дерг хӀара ловзар дац хьуна, хьавола, аьлла, шен дас шега кхайкхийча, цуьнан кӀанта цунна жоп делира: со до лам тӀе а ваьлла, ларлур ву цу хинах. До лам тӀе хьалаваьлла, кӀелхьарвер ву ша аьлла. Нухь-пайхамар жоп делира, Делан агӀо йовзуш волу, хӀара Делера Ӏазап дуй кхеташ волчу Нухь-пайхамар жоп делира: «لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم». АллахӀа къинхетам бинчунна а бен тахана кӀелхьарволийла яц хьуна. Делан балхах тахана кӀелхьарволийла яц хьуна цхьаннена а, хьавола бохуш цуьнга кхойкхуш лаьтташехь, «وحال بينهما الموج فكانا من المغرقين». Цаьршинна юккъахь, хӀокхаьршинна къамел дӀадоьдуш долуш, цаьршинна юккъахь цу хин тулгӀено дӀаваьхьира цуьнан кӀант. ХӀаллакьхилчарах хилира иза. ХӀаллакьхилчарах хилира иза, дуьненахь, эхартахь хӀаллакьхилчарах хилира иза. Иштта АллахӀа кху дуьнен чохь, дерриге а дуьнен чохь, кху дуьнен чохьа и Нухь-пайхамар вехаш долчу латта тӀехь, церан махкахь ца хилира и хи хьадар. Мелхо а хӀокху шен доккхаллица хӀара дуьне горга, хӀоцу горга долчу кху дуьненна шен доккхаллица дин дуьнен чухула чекхделира и хи. Вуьшта аьлча, дин дуьнен чохьа хи тӀеделира. Дерриг дуьне хӀорда буха дахара, дерриг дуьне хи буха дахана, кху латта букъа тӀехь цхьа хӀума ца дисира, цу хи тӀехулахь доьдуш долу Нухь-пайхамар хӀорда кема, цу кеман чохь болу, цуьнца царна ийман диллина болу цхьа кӀеззиг нах а, цо цу тӀе хьалдех долу цхьа кӀеззиг долу и акхарой доцург, кхин цхьа а са долуш хӀума хӀокху кху латта букъа тӀехь ца дуьсуш, дерриге а хӀума хӀаллакдина дӀадаьккхира. Цул тӀаьхьа и хӀорда кема сецира Джуди олуш болчу лам тӀехь. Джуди олуш болчу лам тӀехьа сецира и хӀорда кема. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш цу хӀорда кеман чуьра охьа а биссина, юха керла дахар дӀа а доладелира кху дуьнен чохь. ТӀаккха и Нухь-пайхамар хилла долу хӀорда кема. И Нухь-пайхамар хилла долу хӀорда кема и мичахь ду бохуш дерг а, цу хьокъехь лела вайна юкъахь цхьа харц кхетамаш, цхьа сонта кхетамаш. Цкъа кеман тӀе довлале хьалха Нухь-пайхамар шех дерг аьлча, кхин цхьа харц кхетам вайна юкъахь лелаш болу. Иза вай къам нохчий Нухь-пайхамарах схьабевлла бу бохуш болу кхетам бу. Цул а жехӀил, цул а сонта къамел а кхин хила йиш йоцуш долу жехӀлаллица, Делан динах дерг ца довзарца, сонталлица къамел, цу сонталлица кхетам а бу иза. Нухь-пайхамарах схьабевлла бу нохчий бохуш дерг. Дика ду тӀаккха. Нохчий Нухь-пайхамарах схьабевлла бу, гӀазкхий хьанах схьабевлла? Ӏарбой хьанах схьабевлла? Китайцаш хьанах схьабевлла? Ва хӀокху латта букъа тӀера муьлхха къоман цӀе яккхахь, хьанах схьабевлла и биснарш? Уьш мичара схьабевлла? Уьш Нухь-пайхамаре царний цу тӀе, цу хӀордкеман тӀе, цо хьалдаьхна долу йисина йолчу акхарошах церах схьабевлла бу уьш? Бац дера. Бац дера. Цу Нухь-пайхамарах схьабевлла бу-кх берриге а. Цу Нухь-пайхамар кӀентий, цуьнан тӀаьхьенах ду кху латта букъа тӀехь долу, тахана дехаш долу дерриге а адам. Дерриге а адам цу Нухь-пайхамар тӀаьхьенах ду. Цуьнца ийман диллина болу, цуьнца ийман диллина, цу хӀордкеман тӀе хьалабевлла болу важа бисина нах буй, церан тӀаьхьенашах адам дӀадахана а дац. Нисса цу Нухь-пайхамар тӀаьхьенах дӀадахана ду кху дуьнен чохь адам кхидӀа долу. Цуьнан пхиъ кӀантаха, аса пхиъ кӀант тӀаьхьенах ду кху латта букъа тӀехь долу муьлхха а къам ахь схьадаьккхича, нохчий, гӀалгӀай, суьйлий, гӀазкхий, туркой, китайцаш, японхой, америкахой, Ӏарбой, ша долу адам. Нухь-пайхамар тӀаьхьенах доцуш адам кху латта букъа тӀехь дан а дац Нухь-пайхамарал тӀаьхьа. И хӀорд, и хи тӀедаьлла, дерриге адам хӀаллакьхилчул тӀаьхьа, кхидӀа кху латта букъа тӀехь тӀаьхье дӀаяхана а яц цу Нухь-пайхамар пхиъ кӀантах бен. Цуьнан тӀаьхье ю кху латта букъа тӀехь мел ерг кхидӀа. ШолгӀа вайна юкъахь лелаш болу и харц сонта кхетам, лелаш болу аьлла, гена а девр дац вай, хӀинца болийна болу. Аьппашца, харц долчунца дийца боьлла, тхуна кегий долчу хенахь хезна-м дара иза бохуш. Цхьа га гуш, ша харц дерг дуьйцуш вуй шена а хууш, ша и харц дерг дуьйций нахана и кхеташ дуй а хууш, делахь шена эхь ца хетарна. Пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна эхь ца хетахь, хьайна луург леладе ахь, бохуш дерг дуй, иза хьал долуш. Иза хьал долуш дуьйцуш, дийца долийна, дийца долийна ду къамел. ХӀун къамел ду? Нухь-пайхамар хӀордкема Нохчийчохь цхьанхьа сецна олуш дара тхо кегий долчу хенахь. Цкъа а дацара. Цхьаннена хезна дац и къамел. ХӀинца хӀордкема карийна аьлла, и цхьа Ӏовдал къамел долийначул тӀаьхьа бен и къамел цкъаллиг цкъа Нохчийчохь хилла а дац. Цкъаллиг цкъа хилла а дац. Нухь-пайхамарах схьадевлла ду нохчий бохуш дерг, иза ду и хьалхе дуьйна схьайогӀуш йолу харцо, и харц кхетам. Амма харц кхетам бохург хӀун ду, и вай бен Нухь-пайхамарах схьадевлла доцуш санна долу къамел ду-кх иза, вайна юкъахь лелаш дерг. Амма дуй вай Нухь-пайхамарах схьадевлла аьлча, ду дера. Нухь-пайхамар тӀаьхьенах дуй вай, ду дера. Вай я ду кху дуьнен чохь мел долу адам а ду. Ткъа хӀордкема Нохчийчохь сецна олуш дара цхьана лаьмнашкахь, цхьана хӀунехь динчохь. Дара олуш дара тхо кегий долуш баккхийчара, иштта олуш хезна ду тхо, бохуш дерг, цу и дуьйцуш болу и баккхий берш буй, шайна хаа а хууш, аьппаш буьйцуш болу баккхийнаш бу уьш. Шайна хаа а хууш, харц дерг дуьйцуш, эхь ца хеташ дӀахӀиттина. Цкъаллиг цкъа хезна дац иза цхьаннена цу тайпа къамел. Цкъаллиг цкъа хилла а дац иза. ТӀаккха дика ду. Иза Нохчийчохь хила йиш йолуш дац тӀаккха. Миччахьана хила йиш ма яй, хӀуъа хила йиш ма яй, бохуш болу цхьа харц кхетам буй, цу кхетамо а галбоху дуккха нах. Яц хӀуъа хила йиш. ХӀуъа хила йиш яц. ХӀуъа хуьлуш дац. Нохчийчохь хила йиш йолуш дац тӀаккха, хила йиш йолуш дац. Ва ахь муха олу иштта, ас иштта хадам беш олу-кх, шеко цу тӀехь мискъал зарратал йоцуш. Хила йиш йолуш ду ца боху вай, хила йиш яц иза, хила йиш яц. Ва муха яц? Муха яц аьлча, АллахӀа Къуръан чохь: «واستوت على الجودي». Джуди олуш болчу лам тӀехь сецира и хӀордкема боху. Дика ду. Муьлхарг бу и Джуди лам? Мича хьовса деза вай и муьлхарг бу? Вай я географике го еза, я физике го еза, я химике го еза, я биологике го еза, я литератураке го еза, хӀун кего еза вай и Джуди олуш берг хӀун лам бу хаа? ХӀун кего еза вай, мича хьовса деза вай? Тафсире хьовса деза, кхин цхьанна хьовса ца деза-кх. тафсирехь бен, кхин цхьанна хьуна и карор дац-кх. Кхин цхьанний кепара хьо цунна тӀекхиалур вац, цу тафсирехула а бен. ТӀаккха дӀахьовса вай тафсире, дӀаладогӀа и ковчег Нухь-пайхамарий Нохчийчохь хила йиш юй аьлла, цу хьокъехь вай динчу къамеле. ХӀора тафсир чуьра къамел схьа а далош, 20 тафсир охьадагардина вай цигахь. Цу хӀора тафсирехь юьйцуш ерг Нохчийчоь-м дуьйцур дац, нохчийн агӀо я нохчийн улле йогӀуш меттиг а бац. Цхьана а тафсири чохь. Уггар чӀогӀа хьо тевжича тӀетовжуш дерг, и жуди бохуш дерг, и цхьа муьлхха лам бу иза аьлла. Муьлхха лам, цхьа гу богу ду иза, цхьа къастийна лам бац иза аьлла. Иза хьааьлла, и хьааьлла ца хаьа, и мичара ду ца хаьа, и муха кхаьчна ца хаьа, и мичара даьлла ца хаьа, иштта цхьа къийла аьлча. Девзар ду, жима Ӏилманах дерг девзаш верг. Жима Ӏилманах дерг девзаш верг вуй, и кхетар ву, къийла хьанах олу. Цхьа а шен тӀетовжа бух боцуш, лаца ког боцуш, бух хӀотто ког боцуш, лаца тӀам боцуш долчу хӀуманах олуш ду къийла. Иза Ӏилмангахь цхьанна метте дуьллуш дац, и цхьанна меха лоруш дац, и бух болуш лоруш дац, и цхьа тӀетовжуш дац, и цхьанне улле хӀоттош дац. Къийла ду иза. И бух болуш ца хилла, и аьлларг мила ву а цхьанна хууш а дац, къийла аьлла. Цхьамма аьлла, мила цхьамма ца хаьа, хьан аьлла, жуьгтичо аьлла хила там бу, цхьана Дела цхьаъ ца вечо аьлла хила там бу, ца хаьа и хьан аьлла, цхьамма аьлла-кх хьан ма аьллехь. Цу кепара къамел иза Ӏилман улле дуьтуш дац. Амма хуьлуш ду иза иштта къийла олий, иштта цхьамма аьлла олий, Дала дой. Делахь тӀетевжаш ду иза аьлча, цхьанне кепара дац улле дуьллуш а. Иштта деана и цхьа дош ду. Уггар чӀогӀа тевжича а, цунна тӀетевжар вара, а иза цхьанне кепара улле дуьллуш дош дац. А кхидӀа хьайна мел луъу тафсираш кегадехьа, хьайна лууш долчу тафсири чу хьажахь, нохчийн махкаца хоттабелла мохк а цхьаьна цига хьахош бан а бац. Нохчийн махкан улле богӀуш мохк а цига хьахош бан а бац. Оцу массо а тафсирашехь буьйцуш берг, и Турци дози, Сири дози, Ирак дози, оцу юкъара и цхьа меттиг ю-кх. Оцу цхьана гонан юкъара меттигаш ю-кх цигахь юьйцург, хӀокхо жима сехьа ву, кхо жима дехьа ву, кхо кхечхьана а олий. Уггар гена даьллачехьа Мисрера ТӀур олуш болу лам бу иза аьлла. Иштта цхьа дош а ду, а кхидӀа дерг, дерриге а хьуна карор дерг, хӀара Сири, Турци, Иракки. Оцу юкъахь. Оцу дозанаш тӀехь, оцу кхаа дозан йистенашкахь, цигашхула болу цхьана лам бу иза аьлла. Иштта буьйцуш бу массо а тафсирехь. Хьаэца муьлхха тафсир, муьлхха тафсир дӀадеша. Массанхьа иштта буьйцуш бу. Нохчийчуьра лам хилар дуьйцур дац вай, улле а бац-кх. Цу уллера меттиг а цхьаьна яц-кх хьан хиъна. ТӀаккха ахь муха бо и сацам? Иштта и хьалхара билгало яра оцу гӀараевлла йолчу яккхийчу билгалонашха, оцу бархӀ билгалонах хьалхара ерг и Нухь-пайхамар хӀордкема и билгало яра. И билгало муха яра, цхьа а хи доцучехь Нухь-пайхамара и хӀордкема дар. Цунах билггал Нухь-пайхамар цу нахе билгал динарг, и хи хирг хилар. И хи хирг хилар. Ткъа муха хир ду и хи, мичара хаьа хьуна? И Делера билгало яра-кх, и муӀжизат дара-кх АллахӀа цу Нухь-пайхамарна делла. Цу аренгахь, цу эрна арахь, цхьа а тӀекхочехь хи доцучехь, Нухь-пайхамар хӀордкема а дина, и хӀордкема ийшира-кх цу хӀордкеман тӀехь, иза цуьнца ийман диллинарш АллахӀа цу Ӏазапах кӀелхьара а бехира. Иштта и яра и хьалхара билгало, кху тӀехь ерзадо вай таханлера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.